Hungria hakarak oferese bolsa estudu ba timoroan sira. Informasaun ne'e hato'o husi Embaixadora Hungria hafoin hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Embaixadora Hungria segunda ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál no mós oinsá atu fasilita timoroan sira ne'ebé hakarak bá halo estudu iha nasaun Hungria. Hungary can provide some higher education full degree scholarship programs, as we have an umbrella MOU with the ASEAN, and we are going to check the quota, how many Timorese students can potentially go to Hungary and study for a few years in universities. Aleinde ne'e, Hungria mós iha planu atu harii konsuladu Timor-Leste, hodi fasilita servisu kooperasaun entre nasaun rua. Durante ne'e, Hungria iha programa umanitária ne'ebé ajuda komunidade kristaun sira iha mundu, hodi reabilita eskola no ospitál ne'ebé iha planu sei apoiu mós Timor-Leste. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.